Slender to vidíš. To je jaká? Satellite Station, jaj? To je satelit. Eine kleine Satellit. Vyzerá jak v Dead Space. To je ono. Daj si pozor. Tam fapoval, než také lopiče. Jsme prostě úplně fap. Fapuje tam. Jako život. Koster, to z něho nějaký voda padala. Z nějakej jaskyně. Ještě nedohral. Ještě jeden. Bude ťažké nájsť. Vygraný satelit. Bip, kleine satelit. Bude ten veľký. Bude ten veľmi veľký. Taký veľký. Bip, kleine satelit. Nevieš, kde je Hausu? Ich komet sú Hause. Poj. Suka sex. Tam tuším bol. Motherfucker. Čo tam bolo? Dom. Ten house. Je, ty po. Obesený. No to je jedno. Tam je oný, zober ho. Tam bol masa. Tam je house. Taká diera, no. Už ne takú dieru si tu už. Tu máme mŕtvy, oný. Mŕtvy, po. To nie po, dipsy. Mŕtvy dipsy. Bez hlavy. Uha. To majú brutálne.